On jaaraama, mi salminii on ka wontirɗon woyanna on. E aray o vidéo mo men woni waɗde ɗo hannde ko fii yewtugol e ko fewndi e fewndo situation ko tawata e no addi satteende e diaspora africaine on fof, particulièrement diaspora guinéen on, ko waɗi kon France. Ɗum le ko honɗum? Ko o suka wi'eteeɗo Mamoudou Barry. Mamoudou Barry, docteur en droit fiscal, kañum e études sur les mines, e wonɗo diplômé à Rouen, en France. En yii ñande wonno finale on, d'après information ji ko hendiɗen kon fof, ñande finale match Algérie on contre Sénégal. E o yaltuno wano fof africain ɓen fof yaltuno fii yawgol holla support e par rapport e équipe ji mo be équipe mo supporti on. E nder ko yahaynoo kon, e ɗum le ko Rouen ton, hari mo wondi e ɓeyngu makko, ɓe ka oto ɓe yahi, e ka fof yahaynoo fotta ɗon fii waɗugol supportugol fii match on. E kanko déjà ko supporter de Sénégal. E nder ɗum, e ka oto makko, e goɗɗo nii tun, e ɓe wi'i en ko supporter jo Algérie. Bon, woɓɓe ɓen wi'i ko Algérien jo, woɓɓe ɓen wi'i ko Turc jo. Kono toutes les façons, justice on no gollude e ɗum ɗon fii anndugol réellement ko hombo wonta nationalité makko on. Donc, on woni ko ari e makko, hari vitre oto makko on no jippi, o attaque mo, o yenni mo moƴƴa non, o inni mo ko on no ko sale nègre jo. Wo donc cette fois-ci, e o yenni mo ko yennoore, ko ta en wata fillitaade. Mais ko yennoore e racial en fait. Donc, e nder ɗum, kanko Mamoudou Barry, e annduɓe mo mon déjà no anndi ko suka ne'iiɗo, ko suka vraiment marɗo ganndal, ko intellectuel jo moolanaaɗo. Kono ɓayro o avanci seeɗa ka oto makko, o yahi o gaari, o yiltiti, o inni vraiment ma o yaha o lanndito o ko fii honɗum o woni mo yennirande, nii tun. E nder ko o yahayno kon, ɓeyngu makko tigi inni, "A, wota yahu ton, hiɗa anndi ɓe no wayi ko sukaaɓe Paris, France nii, e needi alaa e ɗuma fof." Kono o inni, kanko o yahi o continue. O ari haa o tawi o yennuɗo mo de façon très violente, o lannditii mo. O inni, "Ko fii honɗum e yenniranɗaa lan? Ko fii honɗum hiɗa attaquiri lan nii?" O yahay e waawaali jentagol. E nder ɗum o uttii mo, o uttii mo ka hoore, o uttii mo ka daande, o uttii mo kadi ka ɓernde. E nder ɗum o yani, hoore nden e fusi, ka ɓaaketake ka laawol, ka otooje ɗe rewata ɗon, hoore nden fusi. Jooni non, ɓayru on yani ɗon, hoore nden fusi, tun ɓeyngu makko yahi e makko kadi inni mo, "Ah, mais tu as tué mon mari, tu as tué mon mari, a warii moodi am." E nder ko o wi'ata ɗum, oya wi'i ɓeyngu makko kadi, wo, "Si a waɗaali doy, an kadi mi waɗete jooni, mi wara ma ko mi wari kon moodibbo ma on ɗoo." Ko annduton ko huunde hawniinde, ko huunde nde tawata en waawataa sifaade, no metti haa feƴƴiti. Donc, oo ɗoo ko wariri mo ko fii tun sabu couleur ɓanndu makko ndun. Parce que oo ɗoo ko ɓaleejo ni, oo musiɗɗo men waraaɗo ɗoo ko ɓaleejo ni. Jooni non, ko honɗum faalɗen yewde ko yowondiri e ɗum ɗoo? En anndi ɗum ɗoo ko tooñe e moolanaaɗe ni, ko injustice moolanaaɗo ni. Donc, acte racial ko acte criminel. D'abord, mo kondanuɗen par rapport e ko waɗi kon. En torike Allahu Lanɗo yo yaafo oo suka, yo naadu mo aljanna. En anndi o wariraama tooñe, ɗen felliti Allahu Lanɗo on naaday mo aljanna fii ɗum ɗon. Kono hino enen luttuɓe ɓen, ko ɗum janngeten e muɗum. Hannde anna on ka fewndii ɗoo, on est au 21e siècle. Ko tawta haa hannde si faɗi piiji e no jokki e leydi kadi wi'aandi ko leydi France, leydi wi'aandi ko leydi des droits humains. Ko tawata e tagaaɗo en fof, article arano on, tagaaɗo fof no haani wuurude e ndii leydi, hara o considéraaka sabu ɓanndu makko ndun, sabu diina makko kan, sabu iwdi makko ndin, maa sabu si tawi ko gorko maa si tawi ko debbo. Jooni non, oo ɗoo woni victime, oo ɗoo ko musiɗɗo men ni, ko immorde diaspora on ni. Donc, haray ko ɗum faalɗen wiide jamaaji ɗin fof, wonaa o maa o, ko en immo dartanoɗen ɗee tooñe ɗoo, ko en immo dartanoɗen ɗum ɗoo yo hattu, toŋen ɗum ɗoo, hirsen e ngol laawol ɗoo. Haray en yii France, mouvement ji buy memminike, ɓe waɗii manifestation ji ittande ma hanki, e hecci hanki vendredi, hanki samedi, hannde kadi dimanche, e manifestation ji no waɗde ko wiyetee marche blanche pour demander justice pour Mamoudou Barry. Haray enen Angleterre ɗoo, ɓar ko Londres wonɗen fewndo ɗoo, hiɗen faalaa enen kadi jokkude le même mouvement, fii yo jamaaji ɗin fof immo, holla anna mo wonɗen on e mun d'abord, o anna on Occident on ɗoo, en weltoraa ko waɗi kon. Holla anna mo wonɗen on e mun, ko aadenjo men meemaa ɗum hannde. Oo ɗoo ko meemiraa o, o wariraa ko c'est parce que ko ɓaleejo. Donc, hiɗen kondani ɗum ɗoo jusqu'à la dernière énergie. Toroɗen yimɓe ɓen fof yo wonu d'abord solidaire e fii o sonnaajo, parce que mo acci ɓeyngu, mo acci e ɓikkun jiwun kun duuɓi 2 maa 3, sinaa mi faayu. Donc, wonen solidaire e o famille ɗo, e on no wiyante lan soutenen ɓe, supporten famille o. Mais waɗen marche ji ɗin, fii yo ɗum ɗo toŋe, yo hattu e oo ɗo ko tawata tagaaɗo hannde o warirte sabu noone e ɓanndu makko ɗum, sabu baandi e ɓanndu makko ɗum. Donc, on appel ɗon faalaɗen haray e lansugol immorde Angleterre ɗo. Haray ɗen wondi kadi e musiɓɓe men, inchallah ɓe ɓurtay renforcugol. Donc, hiɗen lanndi justice pour Mamoudou Barry, justice pour docteur Mamoudou Barry, e justice vraiment fii famille makko on fof, e fii kala ɓaleejo wonɗo e annda on, haray fii yo ɗum ɗo yo accu. Donc, min ko Abdoul Karim Diallo mi wiyetee, haray ko immorde Angleterre, haray min woni yewde ɗum ɗo, particulièrement immorde e Londres. Haray kadi mi salmini on e mi jarni on. Enen Guinéen, enen Africain, haray hiɗen duwa jonnindirde juuɗe, dénoncen ɗum ɗo, ka tawata hara ɗum ɗo duwaaka répétude. Hay e nokku. Parce que oo ɗo, ko ɓe innata ko honɗum? Ko Guinéenjo. Ɓe innata ko Pullo, ɓe innata ko Maninka, ko ɓe innata ko Guinéenjo. Après, ko honɗum ɓe innata kadi? Ko Africainjo. Donc, enen kadi hiɗen duwa tigi tigi on mooɓaade, yalta, holla solidarité o debbo wonɗo mo dariiɗo, moodi makko wara yeeso makko. O boobo mo o jogii, mo anndaa fus hannde hannde, ka tawata hara famille maɓɓe on no miijinoo wondema avenir maɓɓe on gasi. Jooni non oo ɗoo ittaama froidement comme ça, haray ko huunde dénonceteende nde tawata enen UK en duwaaka jooɗaade fanka few fii muɗum. Parce que l'acte est sordide, l'acte est ignoble. Ceci relève du temps qu'on ne peut même plus se rappeler de quel temps il s'agit. Quelqu'un perd sa vie tout simplement parce qu'il est noir. Quelqu'un perd sa vie tout simplement parce qu'il est africain. Ça n'a plus de sens. Nous ne sommes plus à ce niveau-là. Donc, ce qui s'est passé à travers le monde autour de cette situation, je pense qu'aujourd'hui, nous, au Royaume-Uni, nous avons aussi le devoir de nous lever. Levons-nous, disons au monde entier que ce qui s'est passé ne relève pas de l'humanité, ça ne relève pas de l'être humain. Ça, c'est de la sauvagerie et cet acte doit être condamné avec la dernière énergie. Ce qui dit, pour résumer, au Royaume-Uni, levons-nous, allons aussi devant les autorités, sortons devant le public, devant l'opinion nationale et internationale pour leur dire que cela est un acte ignoble et qu'on ne pardonnera pas ce genre de situation. Donc, maintenant, il faut tout arrêter parce que ça ne peut pas continuer.